चुपतना नमना मीटिंग तौ लोय फुगाइदना अहिंग नहीं लातना बीजेपी दा थादो होइना मरे पाक निंबगी यूनिफॉर्म सेले हाइबो मैम ला लिंथोंगनी बंगांबगी फने कमाय चिंथोंगनी मसम कमाय फुलंगनी मसा कमाय ओटलंगनी कमाय कअंगनी दो चाब कांदा सेंट्रल गवर्नमेंट कनो म फक थाजौ दा खो मैम चप लाखनरगा that in be very chap puno ko khum jerim so kai khunu chari MP एमएस कइनो MLA एमएस कइनो फॉर एग्जांपल आई को खगम दे आई नाम तुन जो हाइजबलो एग्जीक्यूटिव की रोल हाइफेट मानबा यावे MP दा चुमनगी लेजिस्लेटिव ना फुदम मोइना यामना चावबदा तौगे न तौरगदी ओवरसाइट फंक्शन हाइतारे लेजिस्लेचर मगी यंगसन बा सरकार न तौबसे वर्ल्ड पृथ्वी पुम चनबने दो इंडिया दा सुम चने दो कोइन सिस्टम से कमाय ऑपरेट तौगे से आइना लेजिस्लेचर ओइरमनिना आइना से फॉर एग्जांपल चेयरमैन आइना दिशा कमिटी नम ले all the central sponsor programs सिंग से कमाइने इंप्लीमेंट तौरी करम प्रोग्राम लखट कने से डिस्ट्रिक्ट लेवल की दा आइना चेयरमैन होय दुगा DC ना मेंबर सेक्रेटरी वरगा all the officials of the departments ले मदो रिचुअल होने तौब नतब mandated निमी के गवर्नमेंट इंदा दी सही न मरी रखसिलो हायनी so I'm trying to implement adugi oversight function duna na in village chatna kamai tawri sigi scheme je kamai chali hospital si kamai tawri tarakanda ising pigi haraga piram daba moina presentation tarakanda dagi de maduri henjana aina buyan hanbo erong ado male MP oraga disar committee da noin ising piram de na adu pi hoina aina somoi da hai noi da punishment ge wana te khoi ngakdani lamdam si masa ngakdani correct yourself improve yourself aina moi da appeal tawune kun chatana so ina lese pair ga ine noi gi naming si nang ising pange yaw braina village to village chale du galla last da akoi democratic structures that legislature executive and judiciary levini na ising piram da bodo sarkar na ke gumba response sum tarok ta wi mamim sum ta ina PIO la no si hoji si ongoing case ni Manipur High Court sigi se court ne instruction um ta review kari ge no paisa pigraga tarok te na surprisingly madugi move like pasi India ki mapam da MP na subai tawdi do ka controversy to ko da press report tawdi tawjan andagi aduno je ultimately government India na loy have jal jeevan mission do se extend tawre 2028 for the loin samoina and nga sai samog da ko ba sini oversight function nice mayam le dai MP ora ka sam chali je kari gi non and that's my job and praja singh unaraga do mayam hai MP se ngang da ya ra ngang da su hek sauni tumin lei tum lei chale hai ni ngang or sidi koi Kishore Kumar se ne to panjab to kuch to log कहेंगे लोगों का काम है कहना छोड़ो बेकार की बातें दुनिया में आई तो सुन तो हुआ अलग कोई स्टैंडिंग कमिटी फॉर एग्जांपल one of the most powerful body ne do Modi सरकार से मत दी स्टैंडिंग कमिटी का ऐसे पार्लियामेंट्री सिस्टम से यम सो है I as a student of social science चाहे ताऊ की मबांगा dissertation में कल university के PhD के on the changing nature of Indian parliamentary composition and the thesis sama adu paaka anda so aina examination ki tharak pa adu ki paraga koi ki faculty Rajiv Varga bai nam le ma ga sungwai sa ba thesis pa khongi ai di manung da changa ga mu ure ba ngasai larik ta u gi ba composition neru oi ngai da di sinwa gi Friday da anu wasima hangdo podu mai na ngai nei haine parliamentary session je Nehru nangang ba dagi Bajpai nangang je ta dau gi speaker nangang ba hujikis na lilam ni aina yaujari ba very August house gi manung je tai jai si hive zango yaure it's a very different world adu you learn it very quickly kamai ngang gani mina district or ko da kamai ngau ni mayam daga aina ga law ga ngang ni se manung dai khakta na te law ba sidagi ti na law ba maming pan ge tawre sin tina murge sathi ba nam chu lai माने नोई नदी तौरगा दे आई नंगी सिट दा फंगे या नमी ट्रेजरी बेंच न समय हम फानर नि सकिनो नोई न रूलिंग तौ है तदे नोई के चौकी दा फंगे लाउ का एन तौरगा तौ सि याउ नै बा अदे मयाम होगलगा फमो नोई का ला फमो गाइ लाउ सि तौ नै बा दुआ डिस्ट्रैक्शन टेक्निक्स याम ताले अहन सिंग ने हेन थु हांगे अखोई के 7-8 times गोर को याउ रे आई हेदा चंगा हांगे बा सि कमाइ तौइनो न सो आई लर्न फ्रॉम देम अदुना आई वांट द डिस्ट्रैक्ट तौ सि minute ani hum piak to the moi the one jal khumle de mon matam mang den moi ngani ngang soi ngau kitang kangle moi voice ai ne na lawson bi se adune standing committee se yam powerful oram me aina senior Nehru gi matam da for example parliament introduced our bill se 80% more than that se standing committee da hana nainaraba matung the house introduce oram me bahana
सिस्टम से हुजिकती 10% फाद्रेबा बिल से स्टैंडिंग कमिटी दा लाकपस नैना दबिदा डायरेक्ट एट द फ्लोर पुथोरकनी केबिनेट ना लौरगा अदुसु मेनी ऑफ देम विदाउट डिस्कशन दा पास हनमक दे हम कयाम थिन तौरो डिस्कशन चुंतौ तौदबिदा लो मयाम पास तौथोइने अनक सबजन अदुना ने कोई राहुल जी ना हायरकपदा राहुल गांधी ने हाइदना सेफ संविधान सेवाई से कहनो तो कॉन्स्टिट्यूशनल कहनो जिन स्कीम से फाजना थुगाइरेबा अदो हुजी को खर खती दुम तौरी स्टैंडिंग कमिटी नियमनी मोने पिरक रिकमेंडेशन से सरकार ना मुक एक्शन टेकन रिपोर्ट न पिरकनी अखोइना रिकमेंड तौर नोइन तौरी दो कदोगै नो तौदि से कहनो गे उमने न दोइनेबा सो स्टैंडिंग कमिटी सुनान लकीली वन ऑफ द जर्नलिस्ट रिमाइंड आई कोई मणिपुर मसा सिंह खंबिरमोय दौ मांबा बिमोल के दौ लै कायना Ahum recommendation on the floor of the house, including IDP related standing committee recommendation Manipur give specific recommendation period is sakana kaidoki khamukini. The standing committee the ngangna riba debate on riba yet na riba pung mangatro ayuk te phamak to nungdang bo laung riba kai pana naitong taba and the part committee ruling neta masing yami moi proportional hapak panina. Manipur की तौबदा कोई नसिदाइस द ngang बदा येलक बदा मोइदा overall India के system से कोई से periphery होई बगी वारी even ना कोई party मरक तसु मोइन उरी वही से कोई न मजावर अपन न खांगे बस दे मोइ की mindset करी ले या दुसो तुम सिगी framing journalism तो उनरे national मोइ की frame of mind मैं आमदे करन थापर है अंगांग दा इन तंबी बने आई group जिता ये बा करन थापर interview तो नोइन उरी तो दी दु गक्तनी the war began 3 days mamang de horam ne na mana professor nang hang bu question kar tharo ka hai ai tha da ba he keeps on pressing ai technique ne bas ai na hang ning ba question ne ai gi kok se mang khang na hon rai ne ba kai do we na man si hang ning se sumai hai da ba na recording 10:30 to do 8:30 da mu to me even that day night to to ame ba nong waling so ai na ai thabak che man gi to ne nang waro ya de mai to ai na last I set up I said 3:55 hang on issue में सुमाई ले बने ना अदो माँ within half an hour माँ staff तो यार में within half an hour phone तो रे professor नंग हाइडो चुम्मे RTI था 3:55 लेते हैं खुमी अदो नदी ले हाय रगा अरे ना आई ना में there is a problem with that आई ना अदो बावरे ने सोई वैसे कोई जो आज़ाद सुने interpretation ला कोई वो खंगम दे आई ना करन था पर तो खुम में बा आंसर तो सो आरान बने आई कोई बावरे मयाम सुंग नंग में बगी influence तो ओ अदो वही रमाने ना aina current thapa the khumi but 355 ke nature to la le ji mo zaw be je koi di we read more adu ki interview matung ani song nang rak padai di constituent assembly ki debate ta ki supreme court ki judgment urakan som pa ba urakan ne bai na kangai se that 355 as a executive order thoga imposed away aba article na tes it was only a ethical and legal premise for 356 never 356 the way ana ba tawram ba pot never adagi amana law and order se federal structure and state subject hapsan rabnina moral implication am pisal lambage wane ba but 355 se hek tham ga ra it will turn into 356 natraga 352 oine hek adu khulai decision again executive one kanda de so it was only a moral and legal premise na the 356 Indian constitution the challenge so we have 355 le ramdra de kaino the state ki administration ni paisan ba yar ba union government law and order so president rule can be unconstitutional adu gi problem the tholak kane na constituent assembly the khanara kanda moina aina nixam the 366 and introduce so bane haye ni ne yelak kare na kaino do state singina law and order sing autonomous area oi bani na president rule je kamaina legally justify to do no si question tholak bane adu itaga di moral and legal obligation ama thanam bagi one ever 355 so aduga se kona para sung khang pane adu ne mam lik kai do ri hai ba serious legislature moi gi di pire iba report gi hujik su professor ne na UGC thupchan na ba ekam hujik lai pura higher education is going to be changed controversial ore adu na select committee thadare I was nominated akoi mi kuntra ma thoi committee ni naina ro na thadare ni monsoon session na ba thaga ga adu gi member em sap chale adu na university chatna the expert kaudana people ki stakeholders singe gona ta dana to it's a tough work mayam na MP ho ke do le ge sana yum dana oversight function taw na ba khun chat ba adu su MLA ge de ta 1200 petrol phange tha ko dinge adu 32 constituency sali ba ai gi da di zero ne isam pathok sai
ngakpa wall am ne ma'am na bimong kai do wiki mo taw de na tana national media ge access lai raga ngang ba ari gi liang mai do gi kendro do so manipur gi ni and moi da ngang so ai gi vision do dum hai do ni commonality thi ga da bani narcissism of the small difference taw da na koi se som kai da na lai re ai so ai na so ngang u da bi ba ai na ngasi bo space pira ko da so akoi party gi vote khom ba da na tana ai di cultural shifts ne ba public issue base isu koira ibu khangwi bo kang mon de khang mani PCRM na koina 2011 de launch taw in people's campaign for resurgent Manipur 3 assembly CHI dana khulak ta chatna oza oira so ima kai thel taw 2012 2017 2022 akoi gi team ma dum taw lai na do lai bak phadna aina pamjaba election style da aina ka akoi na ka gre ma now the point is akoi na ka gi mamang election du yaro English sahaga the flash in the pan and ngaki tandan gi piklong ka ma tok du yaro real change we need to produce that again and again culture mo hen mam change ba culture je hom ya ba ne ayam ga lizer ba oi ro ya ro sin ta honna bam change ba leader ro sing sin ju madu gi set tong no honna ga da ne vote che kamai ka ga da ge no hot pa ju na mamang thar ga di historical responsibility akoi na lei ba mamai chum do sing am Rahul na hai resistance taw ga da ne jikti Congress party said 1927 they is a party we are not political parties we were a resistance movement state ki structures na karim ta support of the with fight over the ngasi su mai na entire state machinery sing the BJP na lo use up tawre ECI dagi police dagi ED dagi media including social media dagi kanam ta no prime minister the question ngam moi haino kamai chai nang purse purang lai raba media ni ada mai se state na support tawraga vote to normal gi constitution makha da tawdong lo le raga di BJP mai chi ba supi pi bang moi we already won people se moi yaning de khanga bane but hanjan moi na vote tawri sa kari gi no da you must realize vote te ko no run karabane man haris election ne ko karabane adu khoi ka bang am jisa stolen because of this old system adu na ko jik taw se resistance movement taw da bane ha bane ana ko no su resist taw se Indian constitution bu chatna handabi da sabana sage DG ha pasu adi da me am sum legi gana ne Sharmila ga kawre apspa kaw se ganu mai jar ke apspa thamje state government na thamba state government na lokthok pangam me central government lokthok ya de state na tawradi whereas union government na apspa thamjan bo di state government lokthok ya de apspa thambagi power si amdi state government ka piram me du notice gi reorganization to 1972 da apspa is semdu aga state government na su amsung union government na su thamya lai ne ba kai no de notice the state tari dipan thok ta trust wala to rei ne hanadi asam tha ja ba midi hoi kari hoi le ram bagi moi gi trust sam le ram du hek lung thok ka na di kana trust thok ta no state tari sida aswa thamoya ta di moi da pa do na di center su pa ho phe na semdu rei ne ba 1972 da union government can also impose apspa agoi mani bu se kam sathi game yeng be hanak ki chahi thoi bu sida thok rei ni ko 3 years man the kya am shock rage se central ki influence kya am chang ge da 1980 ki September ki tang nipan da ki thamaki ba aspa se for the first time in Manipur the sig last 3 years BJP na firing da it is the union government which imposed apspa in Manipur now husik Manipur ga mena lokthok ngam ba pawi bo bi firing da lokthok mi da is because apspa was then imposed by the government of Manipur so Manipur government has the executive power to withdraw Huzikti Yarawa Nagaland and Kashmir that is a union government thambane aduna ni union government thambane na Assam ke Nagaland ki assembly na aspa lokthok yu and resolution ga union government thai do akoi dadi sathi ga ne maming de panjaro MLA mana pukalai 2017 da thambana koi government thammaga akoi assembly the resolution ma roga Manipur gi aspa lokthok na union government ukta hai se na thammi de koi government thamjare ne adu handak entrance of central influence now from 1980 dagi thamamba aspa do in the last 2 years middle door ngodong male first time Twitter da Amit Shah na haire so and so police station du tawrane na khudak ta khoi gi anga mathau Manipur na thagat chari Amit Shah ji nang na do nongala ga reverse time ge type the resolution loguna state cabinet level which was already in media the night before evening before the union government has decided to do this on apspa in Hairaga resolution order thok na cabinet decision and state government reverse time level police ki chief se loen order I hanjan na hajaram se nobody talks about it strange koi Manipur
DG ma khan be se nang gi Prakash Singh versus Union of India na 2006 ki Supreme Court judgment nam su lai lam ne ba state ki domain ore ga su top sing si IPS ni All India Service na center su khara collaborative ne yaw ba ya bra hai ba gi issue ma la ko matam sida ultimately decision the state government logo dam ni Supreme Court na hai adu eta di collaborative kamai taw ya kan Supreme Court instruction pe se state government na panel of IPS officer ma han thagalo DG obe ya ba ma adu UPSC na thagalai ba panel udagi moina kwaidagi competent oi ba ahum ma khalakani UPSC na khali ba ahum da mo state government na thadara kan ahum dagi state government na amada DG hap waina Supreme Court ki directives yaure ne basi ki 2006 ki Prakash Singh versus Union of India ba case da akoi na kamai tawe mamang gi sunirang thoi da jun gi tang mari da taruk tani 2023 da Rajiv Hapchalai ba chief secretary sinjalai to this is completely against Indian constitution ne order to ko de ko state government thong ne legally it is unacceptable never. Ado halak su tawra isi muna. Union government na law to all over India the union government has decided to appoint so and so and tawra ine. Order to kuna kana thoi akoi government na ngala thoi ba. Hujai ya ti ai thagen tawri ba. No ham panel kana thaga ki. Si ai khatam tha sum taw ya ro bas. Conscious of the public ne taw dam ne. No ki panel thaga ki bra. Panel lu hum kana khalai gai. Si gi pose public ki consciousness yaudana Manipur hongoi aduna nai nai je Bimol simoina hero ki type to like hatan remind of jeni Bimol is only a teacher. He just happened to win an election and hold a public office. I am not a hero. I am not Irabot's incarnation. Kal figure the yaro aisa many mamang ge gi any visualizer ne miyam ki awareness ni kari ba bhotu su miyam na kai hai ni ai ne board की file तो थोड़ा मैं press जो है मैंने इतना नहीं यार वैसे आई ना nomination file तो वो तो रिंग भी video तो था on the staircase of DC office I said आई खतरनाक नहीं यार वो है board का अपन में तो सो हेड थोड़ा पका press conference आ कोई की कैंडी आवे अदु की recording में क्या हुआ ऐसा आई तो ना तो वो यार वो है I keep on reminding this in many places I said I am not hero I am not God I am simply a teacher but very passionate about my land everybody knows I got close or I'm trying my best I office file to get responsibility influence on psychology season short memory mami jeng kalamba photo do pare ngo da koi di speech pim na mi bong nok sala ina pak ba ore na nok bi kan sida nok da wana ten tumam ga ye mo sa koi na film direction taw da ngasi su by the way ai gi cinema ma ai se cinema taw khang ba pa bong sang mo su la ko de ai Manipur da premiere taw da bai gi cinema mo ji ka ko do ni sigi mathang da a short fiction which was premiered in Kodakamal International Film Festival in Kerala da arina ako ni simata wo matam da so ko ni direction people the actor guys in imagine na don ai na linchoi ni bangang gi phane kamai chingthong mani masam kamai fulong mani masa kamai no otlam mani kamai ka am mani do namit tu bu ngam ro phau bu ngam re wise adu kana noi lising tara pi ge na vote taw na ri ba vote ni na chen na ri ba mayam do adu gi transformative moment to feel taw ri ya ba do ai khatna sungang ngau tar kane so everybody has to remind Satla ga si remind of change ba huji kana to balan mangam ni what is short memory I khang ko social science atini memory is tak ta le ra bani short memory in public but how to sustain that memory how to make it so that people je kamai chalan ga ge ne luchin machine ina to bi ga dam ne we cannot be status quo Manipur me am se gyan ta deta that's true but as a leader we have to make people understand things maduneba leader ki roles asigi leader se politician ka to be aro there are intellectual leadership there is civil society leadership different kinds of politicians ji me am so na me whoever ya fall be say politics is vocation I know so tak ta ne bani je nu da hujik ta in experience whatever what he wrote ade man ha ra me de ne man kai ko ge da akoi gum sina 24/7 like park decision making ya is na man professional politician 24/7 ko in college Sikado ba du gi du thu aje na chel na ma ko gi MLA kai chel je public to dum lai ram ne ba most of us have already surat kai chakani adu ha kane ko na du yaw je public adu ro su weber na kai hai ge da in democracy citizen loina mak se man kai ko ge da occasional politician hai he terms the civilians as an occasional politician kari gi no kan da leba ki decision making da mo yaw kari form da number 1 vote ha da nu mi to they have a chance to decide decision making process of how we govern Second, na protest ka taw chali je. This is also part of politics. Khabar de irisa is a part of me ki thought process. Hono is political act ne.
speech people ka samane bati alu ngasi bawa quality wale budi khange ai feeling that the television discussion tawriga se but I have never criticized what kare wal oila public spare ka we se akhoi gi mingsen ne asida nangai sina we will see what is the type of society akhoi je karamba quality leba kangmu no akhoi na khali je kai no akhoi gi nature of the basic kamai tawe se television discussion sina akhoi gi window ne ba they are the index of our society face is the index of our mind haibu du maina manipur ko ba gi psyche am suma gi culture je khange de television gi discussion yeng bio nature of debate kamai tawi quality of debate kamai tawi yeng bio and you watch national debate tong yeng bio sumnagi respectable oibaga republic kind palau law the different kind of culture US ki dom yeng bio US yang kan Fox TV da tawi style ga hanagi traditional embagi you see what kind of culture is that society aduna ko sumsi sida de ko di sida ro yaw ni aso sang kan TV da tanga ya bro no le pak se TV no loinga age bro khabar ri ra ga ya ga bro ba editorial even news form this is a part of our collective life ki political process na tani editorial even amakraba news form amakraba political party adu music BJP they're so scared people are so scared of the government and ngang mga makrebo adu na tungare se TMC ka tungare se sing na sa pamu na sa pangi mo na tare se kanga before 29 sida 2/3 na maga dine election mok to holo ro de one nation dagi mo na tawning ma da tawar do ne adu ne mamang da 400 ba da adu fangna wona ra ma da miyam na gyan tarak na thakki ba dei khoi hin ni hose adu mo music to se by who or group 2/3 yo ba 29 yo ne ma can they know that 29 they will lose Modi is getting old and moi gi masai to resentment na adu gi moment to the never Rahul Gandhi na it's the time for us to take the mode Haiman he used the word MOD the resistance mode. Every morning you get up, man, you should think that I must resist one of these things that I am resisting today, what I will do. See, resistance mocha kan the election do da gi dum tajar ka do wani is not normal. The Manipur so ima lepa ko thugai khalai ba full Indian constitution bu sabana sage right to life so not be the freedom movement so not the constitutional division of competency between union government center so not the sida bu koina cylinder amada 3000 rupees tawraga adum leiraga de aina na ai style mina di song gan chawum tokta ai ha nganu yongam da riba nganu mayam bak tawraga chari nganu mayam dum tingeng biu khajan ba boundary manungda amana ok mayam chu tawriba mati chabalang pirini moiduna kanga tombi landi na warang ngandra lithoi ngambigi hosi hok thi phangri nga warang ngajaba moida will they bother no sab kanda Central government ka no ma phak ka da ko ma'am chak la lakna raga kali khenari ge ba koi lives and that is exactly what Larit Tamil like ngang ha kani go back to Aristotle why did he say man is a political animal sani ko jaini tumdra di sini nusa on the sini cha da di sini da maina chap mane biological being ko so animal ni haina man zui hai man Greek maron sani ko so but we have an additional quality ato pasaga manadabam yohade we are capable of speaking and thinking aduna ko di qualified life am lei hai apha phata achum aran phajaba athiba hai ba ma khoi kok te yawriba that part to ne man political life is a zone politicon na man we will more the see out the saga chapman ba so we are animal at one level because jui ki quality yawe ko the char the sini nungsa so the sini so we are animal kingdom ke pani but we are different from them that we have this qualified life am le adune mai am English translate to with the pcb sin asoi be se world sum soi in se other iriba we are a gregarious we are an animal career group the labor mini guide that was not what Aristotle said adu ki false interpretation na 13th century da nangi Thomas Aquinas aduna Greek tagi handokda mana social engine gi bai wani mana man is a social and political animal hai social ki dominance kaise na political theory sakre मुझे social is the emergence of social guy ना देखिए सिंधु की बाई वानी मान Aristotle है हमने मसाई qualified life to live अभी मसाई आई नो ओ का कहीं का पीड़े इतो नंगी चाप तक पर सोगा मधु दी म्यूज़ बनाते we have चना पथा morality अफफता सीगी sensitivity सिने बकोई म्यूज़ भी ऐसा तो ना आई कोई से था इके पिज़्ज़ा रगा सेंटर डाल कर ना आंगों लाख ना भी आई की percentage का ओ भी लंबी मक्का थारे ने Manipur is like this कोई as a social science student हांगे उड़े वो जिन्हें मोमन उनसे कांदा मधु कमाई चुम थोक दे तो निभा thought के level से जो revolutionary technique Gramsci level revolution जो खुलाई न तारा का फुगाई न रगा तो वो दुकी पार्ट न माना war of maneuver का हुई अमन माना war of position है ना
thought process thugai na bhona khalli bo wakan sini akhoi da sumani pu sum am khangbi rang ni 1960 si iho ma la ku matam da ngasi pau sham la ka artist ira bu su tawram ne tu isai da jagoi da drama da wakal lon cha hana da gi asoi bu sum thona bana corruption expose taw da na lamyan ba gain phong na da gi resistance gain phong na tawri that thought ki wa do yaw da ga di man hairam ji gram sina namat daga leba society is force physical force the number the nate kok ta khallo resist taw ya da ba tai yu people the man adum accept or normalize or leba kok ta amalari madu ki kok to chugai daga revolution taw ya ro ene ne ba mana revolutionary technique man war opposition and war maneuver is ne war maneuver physical action taw ri me kap that na ba army taw ga lan taw amna war opposition the thought ki level da na any revolutionary movement da nang khabar phong ba cinema number drama taw taw na ka ne Manipur is thing na grabo wane ba ko ye makeup tholak pa matam da adu akoi ding masi thought che changre everything normalize char ga ngang lak na le re ba so aduna ai se kitang tin na ngi taw ne du that is the occasion akoi masi celebrate ai se bimol na mana ani rak surak pagi MP oi bagi wane adu didi opportunity to remind us mani kanu da ai ni MP in India parliament da wasak lo ngam ge do atai gi na te ba somehow miracle kaugera circumstances kaugera people seem to have woken up Mikap thol mamit pangakana yade na kaptatna namna meeting taw loi phugai dana ahin nahi da lakana BJP da thado oina mare pak ning bagi uniform se le haiba mayam la ambagi viral video lai ba mayam dui marakka miyam ni yade haiba mikap thol padadi power phang pai sum India ga mino sum hasi Manipur gi pikkaba khunai sina wakhal lon thorok pa matam da government of India cannot suppress Manipur even if it is a small state. That's the power of people. Aduna koina people's voice and people's resistance when they celebrate tawgadabani aduna I think kalaka angang da holipat debate ki topic financial relation to expert from outside kauraga koin tawzar is aduna sini sawang na koina se so every year asigi movement se tawraga koi tawge na khanje du boy na ro haijaning masa in democracy I go we ga relationship ta Manipur di chin na ngang diam phajin ai haibe se thadok sei kayam ngang na bani ai khoi hai se kaina that is called platitude. Number one, change lakada me man cover the moral agency kawuni. I take responsibility for myself. I am low the decision say I take the full consequence of that. If you harm me, it's because of my act. Meaning that I know. That's what any revolutionary textbook they young be over. This is called moral agency. Aduna ne leader of this mind left khairaga lu taw I left everything. Chalo maning halo left me.